Hello guys, hello people. Congratulations to Yul Edochie and May Edochie, my people. Hey, Yul Edochie brother come out that day say the evil have come to end. We think say na joke. Ah, e no be joke o. Yul Edochie wake up this morning. After Yul go church, go dey celebrate pikin wey dem new born. When e be say Yul Edochie first son just be RIP. Yul wake up this morning, come be like say Yul na newborn pikin again. Na Yul enter Instagram, delete Judy Austin pikin pictures, both the birthday pictures, the one wey take talk say this is my son, delete every single thing. Delete pictures about Judy Austin. Delete comment of Judy Austin from Mr. See am now, no be me. See am, person wey record this thing na blogger, popular blogger, no be even me. Dem don go screenshot, record everything. Only the pictures wey e leave na the children of May and May herself and him own self and the rest people. But Judy Austin and Judy Austin pikin, e vermouth all of them. Thank you, Jesus. E vermouth all of them. Vermouth everything. My people, what God cannot do does not exist. I am telling you, this man is about to get back his reputation. I don't know wetin he go do with Sarah Mattis, the Olosho, number one Olosho. Wetin he go do with Judy Austin, the number two Agbaya. I don't know wetin this man with a reputable farm wey come from, wey get better name. I don't know wetin he go find for mud. Yul wey we go see all of us, our belle go dey sweet us. Na Yul we come dey insult every time. Why? Because of this amoeba, so-called Judy Austin, wey say she dey use kayamata. If you wan buy, make you come buy. My people, as me dey talk to una now, Yul wake up this morning. He wake up with deliverance. God, well, many of una write am for my YouTube yesterday, say God need to deliver this man. God have delivered him o. As he dey bring am, Linda Ikeji dey give us the gist. Gbe, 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 gbe. Say, "Yeah, make una see gist, make una see gist." As I reach Linda, and I say, "Linda, really?" Linda say, "Yes o." Linda say, "Jama First Lady, as I dey talk to you so, Yul Edochie, everything got to do with Judy Austin." Pum! Both the pikin delete everything. Make una dey see the video for background as Linda Ikeji take go video everything come for us. So what God cannot do does not exist, because this girl evil was too much, my people. This girl entered Yul family, it separate am. Yul papa, the mama, some of them, dem dey her side, say, "Na big man, na grown up person, know wetin good for am." But do you know that Yul don't have reputation anymore? Yul no get name anymore. Nobody dey call Yul for business anymore. Yul, they no even, imagine Obi Cubana go dey do party to invite Yul as before, wey dem go dey call am the emperor, the conqueror, the lion is here. E no lion again. Na only Judy Austin dey use mouth dey repair am. You know, when some people, when something no good, na you go dey use your mouth dey repair am, try to build am, try to repair am, try to paint am to the wall to see am say the thing good. Wetin good, you no need to repair am. Shey you know? So now, na only Judy Austin dey use mouth repair the man. My Odogun, my lion, my this. Even Obi Cubana, they no dey invite am again. The other day, wey they do something, who dem dey invite? Na the woman alone. Because these people have name, so they don't want anything stain. They don't know just now if we go insult them, if they invite, they no dey invite am. They no dey call her anywhere. Even Favour Abania, wey and this guy dey like this, five and six, you dey see them together again? No. Where you suppose see Yul, you go see May there. You see am? Because she's responsible, quiet, calm. She no dey give anything to the internet apart from she advertising her stuff, her businesses. That's all she do. Una dey hear me so? So now, my people, Yul Edochie don wake up from the right side of the bed. As May talk am before, somebody can have baby for you. You can be forgiving. Like, children na everybody own. But say marry am, marry, second wife, first wife, she say she can never be partaker of it. So what are we now hearing now that Yul Edochie have chased? Na be say this their relationship build on juju before then. E no be clear eye. Na this one we dey talk say when the eye go clear. Me, I no talk say they no dey use juju, no juju they take dey catch man o. I never say that. But I still dey let you know say natural love exists, but some people can be desperate. You understand? Depend on you. If you say believe on juju, go still work for you. Abi no be so? So now, finally, Yul don comot hand for anything wey e got to do with Judy Austin. Yul want to live a perfect life as before. And we all are ready to give you that respect, that honor. Because we cannot be talking to you anyhow. When you and May settle, when you and May, una no second wife involved, una dey do husband and wife things as una dey do before, we will give you back your respect. Personally, me, Jama First Lady, Yul, I go give you back your full respect. We go give you your full respect. So for me, this is a, I mean, na the first step we dey so. I am so happy. Make una see wetin Judy Austin do. Run, go born second pikin. Run with raise. But this man name is sinking. And that's not like, that one never even do. You come still bring your olosho friend wey don still go husband house, wey house girl collect husband from. She come dey wild like wild animal for internet now, say any husband wey una no keep well, dem go dey snatch am. Can you really imagine? Sarah Matthews, how market? Judy Austin, how market? Ah, May say e really pain me say this thing come late oh. Let's be frank and honest here. It's so painful say Yul don let water pass garri before Yul come dey put him head down. But hey, we are nobody to question God, you know. Who are we to question God? So make we leave everything for God. But as far as the man don take the bold step, according to Linda Ikeji, the man have take a turn around now. Want to focus on your family, focus on your way. If there is something that is not going well or that wey no dey go well, una go fit make that now. But I understand, yeah, guys, I know, I know. Something don go wrong. Don go wrong, actually. Their son don go. But do you know that sometimes, according to Davido, if something happen, if something no happen to you, you go think say you dey on top of the world. Some things dey wey go happen to you, e go cool you down, e go calm you down, e go take you backward to think and reflect and control your step. You understand? For you to control your step, know how to do things. You get? So for me, I am happy. This is what we have been, I mean, advocating for, like fighting for or shouting for. Because Judy Austin cannot just come boldly and take, when you have a husband. Because Judy Austin, legally, she's still married, traditionally, spiritually, physical and academically. She's still married to Abasi. So either you go back to Abasi or you give Abasi money back to Abasi, and then you go marry another man. You see, ah, e no matter. You don born for three papa, three children. E no be wahala. Now, in fact, people dey seven children, seven papa. E no even define you. Okay, move on with your life. Leave this family alone. Start liking them, loving them the way you used to love them from afar before. They say you used to love these people until you now come in and collect, divide this. For what now? For what? So now, my people, na the breaking news be that one. You can go and confirm it. Linda Ikeji, don't come here and tell me I'm lying. Oh. See, and Linda, na him video this thing, no be me. And you know say Linda, dem be inside and we be outside, and na dem dey live for Banana Island for that side. So then dem know themselves even before the media. So now, na wetin dey happen be this. I'm so happy for them. You know, never say never. And if you made mistake and you admit you're wrong, you can be amended. Look, nobody's above mistake. Things happen. We don't know wetin happen to this man. It might be depression. It might be something else. So let's still give him a chance. And we all will gather up to respect him when he go do the needful, which e don already start. So my name remain Jama First Lady. I go bring una any further news. Okay, thank you all guys for being here. Stay blessed and then bye. Abeg, make una give thumbs up to this video for YouTube. Make una share am for una WhatsApp so that YouTube go recommend this video. Please, guys. Thank you guys so much. Stay blessed and then bye.